Chavales, hoy os voy a dar una nueva aplicación para que el coche, sonidos de coches. Por ejemplo, mira, aquí tenéis Ferrari 458 GT3. Este no sé cuál es, chavales. Este tampoco. Un Rotary, mi puta clase, el mejor del mundo. Una motosierra. Una Harley. Un Nissan Super GT V8. Y vais a escuchar desde el principio. Mirad. Mirad cómo se escucha esto, niños. Flipáis. Ahora vamos a probar la moto. Mira, escucha. ¡Buah! La mejor moto del mundo. Ahora este. Suena, no me gusta mucho porque suena un poquito mal. Mira. Mirad este, chavales. La motosierra no hace falta. Y mirad la Harley. Suena bastante bien. Vamos a probar el Nissan GT. A ver cómo suena. No suena mal. A ver este. Y ahora vamos a probar el Ferrari, que vais a flipar, chavales. Es el mejor que he escuchado en toda mi vida. Mirad. Ya estaría, chavales. Y mañana a las 6 o 7 de la tarde tendréis un directo de Fortnite. Apoyar el canal, darle like y suscribiros. Sorteo de pavos. Chavales, adiós.